Wah, makak kok. Ring Ida sesuunan makasami, mangda napi sané kaapti sida mangkon karahayuan karahajengan mantuk panganjali umat duéné. Om Swastiastu. Dari Ida dané angga pamilet makasami, taler Ida Sang Maraga Wiku sané banget kasuci titiang. Resurenen pamargi sakadi mangkin puniki jagi ngangkat pamargi ngulapin rauh nebusin Sang Atma Pitara, nggih. Tiang nunas pang banget ring Ida dané makasami. Resurenen pula pali pamargi sakadi atur titiang ring paruman, mangda madasar antuk srada, mangda madasar antuk keyakinan, nggih. Tunas pang banget pisan, beli jebos dikala jagi ngedetin ring segara, pula pali pamargi mangda untengan pisan, nggih. Mangda nénten raga madué manah madua para, pang ten béjang pungkur, rikala puput pamargin iraga ngangkat pamargi panyekahan puniki, kawéntenannyané pamargi baos, kawéntenannyané kari ring segara, nggih. Niki unteng pikayun raga, nggih. Niki awal kita mengambil, kita ngrastiti, kita ngedetin Sang Atma Pitara mangda sida malingga-malinggih ring sajeroning sang urip. Kaping aja mantuk ring linggih Ratu, Ratu Sang Maraga Pandita sané dahat suciang titiang. Kénten taler pamilet lanang istri sané dahat sihin titiang. Suksma titiang. Sida nyén nagingin minakadi uleman. Malih pisan titiang aturang suksman riantukan sampun prasida, prasida ngrauhin. Yang wadah di Biru selamanya. Kena nasi steaming nih. Oh, yang naik kene, mau senang. Enggak, dia bikin, dia jualan di depan. Coba aja. Udah, itu sampah deh, no. Orang-orang ngetes, ngetes itu istilahnya dia, apa namanya, mau nyambung libur berjepok. Satu muang iti kalahan gedi. Ira amun sarana batan resre sira sangat mabitara tindak. Om Sidi Raju Bersama. Wadisaya nama Sidi Dewi Dia Brahma Wisnu Joko Dewa. Wajah kami wah wakula nama Sidi Korakian dalam negara Jawa. Korakian sira sangat mabitara. Aduh. Nyarengin dari belakang, terus, terus, mereka, mereka, terus. Ini station ngelod-ngelod, ah. Oke, terusan Pak Jejer, rika demen, di siki, ya. Mungkin akan ngelodang, ngelodang. Nggih, sampun tunas titiang semeton makasami, sané nyarengan durusang malinggih becikan kayun duéné. Nggih, ngiring tatapin dumun pangulapan ring Sang Urip. Tatap pangulapan ring Sang Urip. Om Sang Hyang Wasita, astu nugraha nunggakana maring Sang Urip. Om Sidi Ratu Tadaju Sekulap Padulap Sekulap Padulap. Om Sujiro Wakulan Orarian Dalem Negara Walini Orarian Sira Sang Urip. Asung Sura Ajina Kakanda Linggihaka maring Sang Urip. Pakulun Paduka Betara Sang Hyang Surya Candra Lintang Terangga. Ring luarin Gunung Agung, luarin Dalem Segara, ring Ida Sang Hyang Baruna, Ida Sang Hyang Licit. Lidang pisan Paduka Betara nyaksi sakadi mangkin kawéntenannyané manusan Paduka Betara perti sentanan Paduka Betara. Ring patepining segara anglungsur sarin wara nugraha ring sajeroning pamargi, angulapin nebusin Sang Atma Pitara ring sajeroning pamargi panyekah. Lidang Paduka Betara ngaksi saking sunia, angweaken Sang Atma Pitara mangda prasida malingga malinggih ring sajeroning Sang Urip. Ya, ya, ya. Matangi ka segara, ambil toya ring segara, kidik margiang ring Sang Urip duéné. Alon-alon, ya. Oke, yén ten prasida matangi praragan nunas bantuan ring semeton mangda ten runtuh Sang Urip duéné. Oke, durusang ka segara, tunas tirtanyané. Toya segara kidik siratin ring Sang Urip duéné. Wus punika nyujur panguleng sané sikaja, nggih. Nggih, indik caru meja bos, jagi napak caru. Diambil sekar kidik nika tunas. Ikutin jalan dadap sané utara. Bos napak Sang Urip duéné ring satu. Ikutan apa? Mabin punika nggih. Nggih, ngawit mangkin. Inggih makasami, ulengan kayun duéné jagi natapin pangresik. Rikanjekan yadnya maligia kamargiang. Wantah kasarengin olih panjak-panjaké sami. Yadnya ipun mamupur utawi nyekah. Yadnyané sané kamargiang irika ring jagat Bali olih panjak sami. Wantah punika sané kawastaning yadnya nyekah utawi yadnya mamupur punika wastannyané. Ratu Ida Dané. Ring angga pamilet makasami, sedurung acara kakawitin, ngiring rasiki dumun ring Ida Sesuunan makasami, ada panganjali maduéné. Om Swastiastu. Ratu Ida Dané angga pamilet makasami, ring sadurungé pamargi sakadi mangkin, sampun wau kahias puspa sekah duéné, titiang wawanan malih mangda di cross check kembali nggih. Indik prarai sekah duéné, nama pipil sané matulis nika indik namanya, apakah sudah benar? Wusan punika, pamargi mangkin nyantos wau sampun pakacihna nganggén don bingin, kari mangkin jagi kasurat dumun, bel jebos, wus puput kasurat, wau kaadegan ring sonen sekah duéné. Wus punika indik mula pali pamargi wau prasida jagi kaangkat. Nggih, wantah sapunika dumun, mangkin aksamayang pisan disatukan genah asapuniki, durusang ngerah genah malinggih nggih. Dados yéning penuh niki ring bawah wénten genah antuk malinggih. Nggih, suksema. Nomor 21, 21, 27, 27, 27. 18. Nomor 22. 11. Nomor 12. 36. 29. 12. Nggih, dering sampun kagenahang ajeng sekah, pailan pamargi mangkin jagi ngresik. Durusang makta tetabuhan, tunas titiang para istri, angga paminget sarengan jebos jagi ngresik. Wus punika nglantur ring sekah makasami ring sangga urip. Puputang dumun ring utama mandala, wus punika wau kajaba. Rauh parimutan ring sampi. Purun prasangga ingsun anut para wateking dewata luah kena maring durung nyatur sari nyatur bah Ida amangguaken paripurna labda karya. Oke, sampun sira kelantur ayaman cari siap ing kelod. Angluihakena pinaka upasaksi yadnya, Sri Kahyangan Jagat Angga Pamilet. Jebos, rikala mapurwa, titiang nunas sampunang nganggén tas, ya. Genahang tas dumun, semeton aturang. Ya. kuangin punika celahang nggih, ampunang sami genah pateh wonten. Sané sampun durusang sang urip kalih kuangin 11 nika, jatuhan lingihan nika, celahang. Sang urip atau pang tiga. Nggih, wusan mapetih tunas titiang banten tius mangda kaayaban. Banten tius kamargi mangda kaayaban. Margiang tirta pamanah, nggih. Niki lanturang tirta pamanah duéné, wus punika wau karawista kapasang, nggih. Kapaandikayang mangda kantun ring puri asli. Kala jebos, wus puput pamargi majaya-jaya. Durung muspa niki, nanging angga pamilet mangda siaga dumun. Gus, ini bagus ini, Bu. Miring dia, miring, miring. Kejam, ya. Ring cakepan tangan muspa, ulengang ring Ida Batara Lingga ring surya. Nggih, durusang celakang mangkin ring sekah duén. Nggih, risané pamargi nglantur jagi pailen mamurwa daksina. Wus punika wau sanggé. Niki tunas makta paling pertama. Pelangsaran dadap. Pak Caru. Oké, terusan. Indik lungka-lungka mangda mata niki, mata lungka-lungka duéné. Nyanan wengi. Dina linggih paraganan déwa déwi, yéning lanang karyanin sané lanang, sané istri karyanin sané istri, nggih. Dumadak dumadik sangkaning pasuécan Ida Batara sami, iraga nemu rahayu rahajeng sekala lan niskala sareng sami. Nggih, yéning sampun kal sané sisi kauh, ayaban kaluhur dumun. Pinaka Ratu Dalem Pamayun Batu Paman Bulu Gembol. Nggih, dupa punika ring dupa pamragina. Nggih, jebos bubuh atau langsung bubuh siki-siki. Nggih, élingang, kala jebos rikala ngeseng. Nggih. Buka-buka punika tali sampun dipotong, nggih, wénten tali. Sané sampun kejeng terus dibuka-buka. Sampun ngeseng punika. Dibuka. Ingat, awas lah. Konen bagi bubuh. Iya, ada nih permisi. Ah, aliang tiang dua. Ini kan beman ya. Wis bolong buka tapi tidak dibakar. Sebelah dia. Ya, ya, ya. Murah ini. Di depan. Oh, nggih. Apa tuh, bubuh tuh? Oh, bubuh. Oh, sing, sing. Oke, nih, petik nih. Sekar petik. Sama urip nih. Dari tadi sakit basah kan, ya? Tiga, tiga. Nggih, yéning sampun, buka-buka dumun. Buka dumun. Élingang nika geni dupa punika nggih dasar api pertama nika nggih. Wus korék duéné sampun dipaksakan. Awas, tuh, api gedé. Hidup ya? Hah? Bener, kan? Belum, belum. Mana, mana plastiknya tadi? Sing maan, asap gedé pusang dua. Sing ada, sing ada sini. Bubuhnya mana? Tirta Kenyah, wus punika blonyo. Sing, ja, bebenyah to, Jon. Bapak coba nah, jadinya. Dia malu, dia malu. Kan Tirta malu baru ya. Oh, ya. Ini apa di depan? Tirta malu. Ya, ini ya, Bang. Ya, Tirta. Wek, Jon, wek, ya. Ya. Ada Jon, Bang, ada Jon, lalu. Nah, nah, lalu yang terakhir ya. Jadi ya. Oke. Kalian alon-alon nggih. Niki sami jaga kajantos pada pupuk nggih. Nih, nih, Dipta pegang ya. Jangan gini. Yuk, ini dulu. Oh, ini nomor 1, nomor 2. Oh, milih marah ini nih. Itu ada satu punya tuh. Udah lewat ya? Dia buka. Satu tuh. Buka aja. Ya. Kita pulang ini. Bawa. Nih, pasang bubuh nih kan. Ini berapa? Lagi. Apa? Ada, ada, Tom. Pihaknya mangga kembali. Surya Candra Lintang terangkan. Angwing Ida Sang Hyang Ibu Pertiwi Bapa luar akasa Brahma Wisnu Iswara makadi Ida Sang Hyang Triodasa Saksi. Rauh ring Ida Sasuhunan ring luaring Gunung Agung, luaring Sad Kahyangan dan Kahyangan, Kahyangan Tiga Dalem Desa Puseh, lan Kahyangan Prajapati luaring Dalem Sugra Hyang Ratu, Dalem Sugra Hyang Ratu Pamayun Batu Patok. Rauh ring Ida Batara Lingga. Rauh ring segara nyinarengan nggih. Nggih, tunas niki mangda ring bis. Ya, buka polisi sanging di depan nih, sanging di depan. Ada ke sana, gini, gini, gini. Apa kita main? Bareng kangen ya ulapin terus. Satu di matahari terbit berat. Sudah saya hayang duit nih. Weton ring gasnya sudah semeton dari tiosan dados saya. Tanda saji né maka saji gelar dari wasi kita mudik dari pemandu kemar marga. Nggih, durusang mangkin margiang dumun titah pamaralina. Kailanan pamargi wus niki, kailanan pamargi ngulap nebusin. Nggih, sané makadaksina, tunas titiang ulengang kayun duéné sarengan ngayabin upakara, nggih. Nggak usah mencap-cap. Nggak usah. Bekal-bekalnya semua ampun dah lebaran langsung semua. Kalau ada yang bawa pisau, langsung dipotong aja. Ayaban penebusan ring Sosuri. Ulengang. rakyat daksina niku. Om Mangkulam. Segara tunas tiang jebos sané matur daksina sami di betén di tenda, nggih. Apa sih ada nih? Nggih, tunas tiang berjejer ring segara. Nggih, yéning iraga tan srada, tan yakin, bénjang pungkur wénten baos balian, ingkang kari kelem ring segara nika méweh antuk ngundukan nggih, mangkin durusang tunas tiang mangda diyakini prosesi puniki. Om Pertiwi Déwa sampurna mapan téja jiwatmana bayu akasa pramana. Adira maring paragan sira daksina niki Déwa. Nggih, nglantur mangkin katabin penebusan. Sampunang pakelem sampun katabin. Penebus kémanten. Iya, keri, singgih. Yang Waruna, Yang Samudra, anglungsur waruna gerakanira nawek, amepakakana aluakana maring parangyan daksina linggih Déwa Déwa. Lanjut pakelem tunas tirta segara. Cakupan tangan sareng sami. Cakupan tangan, ini makta kénten. Iya, singgih segara pakulun paduka Betara. Akan ring Ida Sang Hyang Ibu Pertiwi, Bapa Luhur Akasa, Brahma Wiswiswara, makadi Ida Sang Hyang Triodasa Saksi. Rauh ring Ida Sasuhunan Agung ring luhuring Gunung Agung, luhuring Sad Kahyangan Dang Kahyangan, Kahyangan Tiga Dalem Désa Puseh. Lan titiang ngangkat ring sajeroning yadnya sakadi mangkin. Risantukan titiang makasami nametin gelintang. Jagi kénten petani, jurusan tunas wantuan ring semeton. Yéning kawitan yéning kala lan buta mangda sida kasoni padegan ring semeton. Wus punika kali jebos, mriki sami di sebelah tenda, karena suwe niki, wénten. Jurusan pun banyak juga. Geni punika tepuk tangan sareng sami angayu bagia, iraga sampun puniki keliling wau nggih, keliling Bali sampun nggih. Ngiring mangkin sugra pakulun Paduka Batara sasuhun makasami Sang Hyang Ista Dewata Sang Hyang Samadaya rauh ring Ida Batara sasuhun luaran dalem segara. Suksma atur titiang ring kasuécan Paduka Batara makasami menawi tekirang pamargin titiang nglungsur titiang geng pangampura sakadi mangkin ring sajeroning nedaksina linggih Déwa Déwi jagi kairing titiang mapanangkil ring kayang tiga. Tuntun titiang makasami mangda sida ngamolihang pamargi sané rahayu mangda dados titiang kadadosan sentana sané suputra. Om Dewa Suksma Parama Sinti Namah Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Om. Oke, puput mundur tiga kali balik kanan. Mundur tiga kali dumun ceritanya. Awas, hati-hati. Balik kanan. Balik kanan nggih. Élingang ring kayangan tiga, pajeng disiapkan, disatukan juga jadi mengabdi nggih. Nanging penutur sareng adab, nanti ring payasnya sareng adab di kala bidang. Abikulan Sang Hyang Ibu Pertiwi, kasaksian Surya Chandra Bintang Tranggana, Siwa Gunung Agung, Batur Besaki, Nyaka Rakya Kokti, Sinarwatak Batara Nawa sakabeh, ring pangubungan asung, becutung ajak kaki nyana, Rahma Saraswati, Ratu Ayu, Ombak Segara, Tirta Segara Agung, Ratu Sri, Kebayan Dalem Pemukti, Penataran Agung, Sang Hyang Wisma Karma, Uran Desa, Pusa Asung, becutung ajak kaki nyana, Agung Sepeda Padmasana, Wariang Gede Jaya, Putra Jaya, Dewi Danu, lan pangenter Uran Desa Pepatih, Widyadara Widari Uran Desa Ledang, becutung ajak kaki yang pening. Wah, tadi itu undangin. Ini kan, Pak. Wah. Aduh, sangkar. Ya, ada jamet saras, nah, mau benar diri, jamet saras, bang, itu. Pelan-pelan, Bu, pelan-pelan, Bu. Mepet kiri, Bu, pelan-pelan. Maju kiri, pelan-pelan. Oh, mana ya, Pak? Iya, pelan-pelan. Pelan-pelan. Ini semua gininya. Ayo, Mas. Mapanasan. Sané tiosan, semeton sané tiosan, icén malinggih sané mundut Déwa Déwi demen. Semeton, semeton sané durung ngunggahang pejati, jagi kakawinin. Pengantin liu, no. Foto, foto ya, foto, foto ya. Mau check out. Nah, itu. Nah, ini juga, Mas. Os dupo, os dupo, os dupo. Iya. Balik nih. Saya muka nih, saya muka nih. Sana, Pak. Agak mah di yang depan. Madep. Masuk nih. Diki mantap. Masuk nih, udah. Masuk. Itu udah, udah. Satu, dua, tiga, besar. Pak, Kang. Ya. Kalau gitu ya. Penyap, penyap. Ané misi bunga, bunganya kepek nih, apa ya? Ané misi bunga. Apa ya? Ané kepek nih. Ini kira ini tidak aku pada iki. Ampun tahan-tahan malih. Ampun tahan-tahan malih. Dah, ampun patut niki berbagi niki. Pun. Ya, ya, ya. Kak, dumun. Ini lah, pulang. Buka, apa namanya? Buka. Ampun kénten. Nggih, Pak. Sampun? Nggih. Ya, udah. Memang, naik, Mas. Kita. Oh, ada Pak D ini ya. Bunga yang kuning tadi di sini di mana? Ini bawah bunga yang kuning. Yang di sini bunga kuning ada? Ini, ini.